Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipurwui Permanent Housing Scheme launch sāmihaira. World Physique Sports Championship li Tangkhulnao maikhayā samphanghaira. Leikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Yunguiru L Shimray ina pāmidalei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Manipur rot khamaratli shim shimān kahai displaced persons bingwui vang CM Birenna Permanent Housing Scheme launch sāmihaira. Permanent Housing Scheme chi rot khamarat atamli shim chuida kahai la shim sākazam kahaibingwui vangna. Scheme launch kasā angarān angayei Chief Minister Secretariat li khuikāda Imphal East, Kakching eina Bishnupur District wui beneficiaries kaikhali CM na financial assistance pangran sāmiya. Shimsak athishurda pakka shimwui vang lupā lakh 10, semi pakkawui lakh 2 kala kacha shimwui vang lakh 5 miki kachina. Permanent Housing Scheme chiwui beneficiaries mi 4800 kadali miki kachina. Lupā khangachon chi installments khani eina mira, beneficiaries bingna installment kharewui eina shim semphok kahai amu Deputy Commissioner li chitheilaga installment kakhane minaoki kachina. CM Biren Singh na kahāng, rot khamaratli sāzā kahaili state na ngachon khami lupā 399.82 crores kahaira. Ajakumwui World Bodybuilding and Physique Sports Championship li Tangkhulnao maikhayā samphanghaira. India wui minganin sāda vākazang Solimla Chajona ngahān chiwui Women's One Piece Swimsuit li kaphangāli kazang samphanga. Ngahān chiwui gold China Hong Kong na yuihaowa. Achahon thang ngahān chiwui Junior Men's Bodybuilding 75 kg wui eina tangda wui category li Manipur wui Thingucham Ritesh Singh na bronze samphanga. Junior Women's Model Physique ngahānli Manipur wui Zenika Naorem na khamateli kazang samphanga. Zenika na Junior Women's Fitness Physique lila kaphangāli kazang samphanga. Thingucham Ritesh eina Zenika Naorem ani khanini Sangai Chim, Khangembali kazangnaona. Ukhrul Royal Gymnasium wui athlete Solimla Chajo zangda Zenika Naorem eina Thingucham Ritesh Singh athumna Manipur wui eina vākazang kasāna. 14th World Bodybuilding and Physique Sports Championship chi Wonju City, South Korea li rungmidalei. Ngahān chi achahon tarik 6 thang haophokda ajawui tarik 12 thang kupsangra. Manipur naoshinaobingwui State Level Science, Mathematics and Environment Exhibition rungmihaira. Kazip chili ngahān khuikāda Ukhrul District wui einala mathāda kasāli zanghaira. Kazip chili Oral Science Quiz khuikāda districts ngateiteidawui katamnao 11na sharuk khuiya. Technology and Toys kaji tuikuili panda kazip chi tarik 8 thang eina haophokda akhama kupsangra. Ngahān chili Yairibok Antarctic English School na khare, Bright Foundation School na kakhane kala Nari Kalyan Vidyalaya na kakathumali zanga. Oral Science Quiz ngahānwui Best Four Teams kapangkakhuili Team D Praja Higher Secondary School wui Roshni Okram eina Little Angels English School wui Shunya Hungyo la zanghaira. Best Four wuili kapangkakhui team kateibing chi, Team A li Nari Kalyan Vidyalaya wui Ayekbam Athoisana Chanu eina Lila Singh Khongnangkhong High School wui Dongbram Sanathoi, Team B li Yairibok Antarctic English School wui Ashila Athoi eina Bright Foundation School wui eina Doicham Surya Chanu, Team C li Praja Higher Secondary School wui L Doniring eina Eastern Ideal High School wui Ningombam Mahesh Singh athumbing zanga. Nagaland Assembly na Municipal Bill 2023 pass sāda shanaowui vang 33% seats ngakhamihaira. 14th Nagaland Legislative Assembly Emergent Session li Nagaland Municipal Bill 2023 ngasanda Nagaland Deputy Chief Minister Select Committee Convener TR Zeliang na bill chili kakatom phongshoka. Zeliang na kahāng, 33% reservation haikhami hina shanao sanli empower sāmira kala chi all round development khuirā khavai kankhana ngasāya da yaruinala katommi khavai Zeliang na kasatsanga. Nationalist Congress Party wui ER Bikto Shohi, JDU wui Jwenka Sep, BJP Legislature Party wui Imkhong L Imchen, NPP wui Nuklu Doshi zangda session minganin saikorana bill chili kakatom phongshok sera. KG Khen na kahāng, bill chi pass kasā zimiksho Nagaland wui vang khamataiya zimiksho ngasāya. Urban local bodies li shanao kazangwui kankhana maram Chief Minister Neiphiu Rio na kasatsangda Nagaland Municipal Bill 2023 pass kasā hina administration reikasang hākasangli katom milākra kaji hāngsanga. Hongung hongvā kasā vānao akha Hunphunli kankhuida Shiruili chihohaira. Dreron Ferry kaho vānao akha tarik 7 thang Hunphun Riyothangli Soring Shimrana kankakhuina. Vānao chi Friday sothang Shirui vāngayanli Ukhrul Deputy Commissioner Khengu Zuringla chihomihaira. Vānao chihokhami chili Ukhrul DFO Shanngam Shaniu, Shirui Aze Headman Soyo Ungsek, Shirui Ado Headman Yungrei Shang kala ram khararnaobingla vāzanga. Dreron Ferry kaho vānao chi North East India, Nepal kala Bangladesh la China, Myanmar, Thailand, Laos eina Vietnam li samphanga, kala vānao yu chi 2014 kum International Union for Conservation of Nature, IUCN Red List li zanghaina. Shirui Village Authority na zingkum kathumwui vang sā vānao khareng khamhaira. Khu china sāyur vāyur mashimān khavai pheikar kakhui chili Ukhrul DC eina DFO na mayākhangai phongshoka. Pao hi Ukhrul Times wui eina kakhuina. Home Affairs wui minganinbingna Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF li ungsamphanghaira. Thursday panthang Suspension of Operation wui interlocutor AK Mishra na thānda Ministry of Home Affairs wui officials bing Churachandpur li ITLF li minganinbingli khararchan ungsāya. Kazip chili AK Mishra li ngasoda Ministry of Home Affairs wui eina IB North East Joint Director Dr. Mandeep Singh Duli, Joint Director IB Imphal Ghana Sambandan, Churachandpur DC Tarun Kumar, kala Assistant Director IB Churachandpur Soiminthang Thansing athumla vāzanga. Athumna matailāk eina phei kachāng tarik 8 thang ITLF na Union Home Minister li samphang kahai hiwui maram review sāhaira. Kazip chi Intelligence Bureau Office, Lamka Headquarter li kapamna Union Home Minister li samkaphang chili tribal pambingwui eina Manipur Police Commando khuichimi khavai pokahaina. State sorkarli control sāchao machipailala personnel bingwui kasā khavai yangsangmira, kala state force china central forces li ngasunda otsang ngasakra kachi Amit Shah na hānga chi. Kha morally state force na richumnaobingli henda kasā leihaowa da Amit Shah wui tui makahaili ITLF na maringkaphā phongkashokna. Achahon thangwui Lamka kazip chili centre wui commitment chi nganingtitra, khanao khanāli chikathā mashok ngasakluimara kaji Dr. Mandeep na hāngluishit haira jiya. Chimang maningla morally Kuki Zo police officer haimira kajila phaning haira jidalei. Kazip chili Kuki Zo martyrs bingli chiphum khavai maramla ngazeka, kha tuitak matārar thuda naoda ngazeknaora jihaira. Meitei katamnao khani shimān kahaili mi tukkakhuili CBI eina NIA wui asak avātli mamayāngaimana da forum china phongshok haira. Kuki Zo bingli yansai kahai David Thek wui case, Imphal car wash otshot kala Kuki shanaoli asā masai eina zatkhangasak hikathā shokkahaiwui case arui eina tangda mayangsangla leida leida ITLF na Home Affairs li hānga. Imphal jails li leida khalei Kuki Zo inmates kaikhali transfer sāmi kahaiwui vang ningkashi phongshokda inmates kateibinglila chithāda transfer sāmisir khavai forum china pohaira. Imphal li state wui khutlaili thuikahaiwui operation zatdalei, kala Churachandpur li likakhui khutlaibingla misang khavai MHA officials bing china hāngsanga. Churachandpur wui eina likakhui khutlai hankhami chi Imphal shongwui hanmi kahai tharanmang misangnaora da ITLF na hānghaira. Interlocutor AK Mishra na kahāng, SoO groups bingli political chān ngazek 2005 li haophok kahai chi aruila zatdalei kala sorkarwui stand li nganingtitdalei. Mishra na kahāng, rot khamarat kashokwui eina concerned groups bingna separate administration kapo chi India sorkarli misangda arui sorkarwui mayākhami ngaraida khaleina. Kha political solution wui vang chingri kahai darkar sai, rot khamarat kashokna process li hapkhano haowa da Mishra na hāngsanga. Separate administration miki kachili apong aning ana ngatateida yangsang khavai leiya kaji hāngda, ITLF na political demand kasā chi rot khamarat eina maningla democratic process eina zatlu, kala sorkarli shitsanglu kaji AK Mishra na hāngsanga. Goali rungmi kahai 37th National Games li Manipur na mathālāk eina sāhaira. Manipur na atoli mazanglala North East State ngachaili mathāmeikapta kasāli Games chiwui kashineli kazang samphang haira. National Games disciplines 44wui ngachaili Manipur contingent na 25li vākhangahānna, chili Manipur na gold 30, silver 22, bronze 30 samphanga. Goa National Games li ngareo ngahān ayur ngatateidali mai khayā samphang kahai ngachaili matailāk eina weightlifting record semhaira. Manipur na gold samkaphang mang maningla national record la ngaphit kahaida shanao 55 kg category wuili Phamdam Ranipal na kg 90 kada khāngkashap chitheihaira. Ridawui record Mirabai Chanu wuili kg 86 eina leikasāna. 37th National Games chili Maharashtra na khare, Services na kakhane, Haryana na kakathuma, Madhya Pradesh na khamate, Kerala na kaphangā, Karnataka na katharuk kala Manipur na kashineli kazangna. National Games 38 zingkumva Uttarakhand li rungmira da leidalei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur wui Permanent Housing Scheme launch sāmihaira. World Physique Sports Championship li Tangkhulnao mai khayā samphang haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā khamahaiya zimiksho ngasāserranu.